hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wahamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu ti yenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka. Good language. Ndicho atera kwila yumanya. Hamukalala antanikenu. Tumati. Amala tari mkati. Twatera kwila chumanyi. Twatera kwila chumanyi mwanyi. Kushinda mena kudi Zambi. Kushinda mena hadi Yesu. Aha. Yesu inzambenga tunakanuko. Iyo hinzambu mujimba. Diwe njiri mujimba kulonda wana mujimba. Utweskwira yumanyi kufira hanshidi jetwetu. Dichi chetwetu kutambula injira na hani Zambi. Di muchu kumwena umi. Dichi tunakuikonkolera nchima yenizo na Zambi na konkolera. Ejima wetwani. Munchima wetu twatera kumukuwerera Kristo Yesu. Kukuwerera itumanyi kushinda mena, kudinatira, kudumbira, hamudimu wanyi wa Yesu Kristo. Necho kukuna kufa kwindi, kukaba kwindi, kukusanguka kwindi, wafweterera inshidi chetu. Dichu kumukuwerera chenocho. Chukumana kwira yumanyi kutwana kena. Inshidi jingahi jetu jejima. Iko duji kushalako. Jamu unyima, nishakatataka, nishakumbiri jejima. Jambuka na kwira yumanyi na kujana kena. Neine icho kumona umuku chetu imwijia da kesi dahangana kesa nyaka mulungechi mwetu atamba ude anachindire nawe iranga akawuvumbia akakupesha akakutwamba ejima akekara mwijia dahangana kesi ka nyaka ejima kweni kudi kufa kwa nkai kwa muchiyedi kwa kwambuka kudi Nzambi chaya nyaka kweni kufa kwa mchidoko disero icho dina umi diana twingi Nzambi rusesa himu na twesha kumukuwerera mwanta Yesu Kristo yeno munafuko himu kutweshako neyo unafudei chuma chukutarira ikukusompesha ikukufumisha mukalunga akusompesha kudi Yesu akumbiri mwijia dake isa nyaka na nyaka dichenu mpinji diya kutambula umi di mpinji na ingi Nzambi muneru kwa wanyifukude nda kufamuka fuifu kwenchi kwijimani muneru dikushimuna muneru muna dielo koko neza mbera ndi mukufa rero mkuya kumugudi neza mbera ndi mukufa rero mkuya kumugudi ijada kesi aha ndiri mugudi fumisha ngayo kujada kesi rero din chawiti mukwere chira kwiti ana kwera ichuma chinambuke kwiti atunatambike munchu ukwakola kwiteja kikwitia kukuwerera ichuma cha chengi kushinda mena dichi chuma chuna kutena hani kumukuwerera mwanta Yesu Kristo. Chwalenuma zukuma tunge jima chwalenu o chwalenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu chwalenu o chwalenu o chwalenu chwalenu masuku matunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki